Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, hatún efetivus 200 resin, hodi asegura seguransa durante eleisaun parlamentár iha munisípiu hotu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Henrique da Costa, hato'o kestaun ne'e ba jornalista sira liuhusi entrevista bainhira remata formatura jerál iha UEP Bairru Pité, Sesta ne'e. Nia dehan iha dadus ida-ne'e membru sira ne'ebé mak ba apoiu munisípiu, kompostu husi Kuartél Jerál, Unidade Espesiál Polísia, Unidade Patrullamentu Fronteira, no Unidade Marítima. Karik iha situasaun ruma sira bele apoiu hodi responde no mós bele prevene, sira mós sei hein to'o votasaun remata, akompaña to'o kontajen votus, to'o materiál sira-ne'e lori tun fali mai Dili, sira kontinua akompaña lori mai Dili. Servisu asegura seguransa ne'e la'ós de'it polísia, maibé komunidade sira, líder partidu polítiku sira-nia kontribuisaun mak kampaña ne'e remata ho di'ak. Aleinde ekipamentus ne'ebé mak sira distribui ona ba membru PNTL sira iha fulan hirak ba kotuk, balun foin mak distribui semana kotuk, nune'e bele suporta membru sira atu nune'e bele hala'o nafatin servisu iha terrenu ho di'ak. Efigénia da Costa, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.